Naimba nga bigat tayo amin ay atin nga kabsat Luzon, Visayas in Mindanao adak itat ditoy side iti balay ni Brother Peter Lahip kakabsat kin gayam. Kaso gayam nga kabsat ti style da ken ti technique da nga agmula iti mais ditoy Ilocos Norte. Ditoy San Nicolas kakabsat nakanamnam ay kitain tayo. Ti panagmula gayam iti farmers ditoy Ilocos Norte kakabsat ket panay nga insudek kahit nga sa uwan dia insudek kakabsat ket atay igusod-gusod mo. Nga tubo nga adda iti abot na nga kargaam iti mais kakabsat sa kanto kalbitan. So ipugsunan to iti mais nga dua. Iti daytoy nga abot kakabsat. Oh, madamag tugtubo. Oreham mo nga gaburan ng kakabsat tam ti daga ditoy Ilocos. Natabauna iti daga ditoy. Kadagaan kakabsat. Oh, madamang agtubtubo di mais kakabsat. So kasto iti style da ditoy kakabsat ken kastapay nga adu iti klase iti amulmula ditoy. Ado iti produkto da ditoy ket masapul nga damagak da may nga farmer ijay nga agmulmula no kasano iti technique da nga talaga ditoy. Dito kakabsat Ilocos Norte kakabsat ket naduma-duma nga produkto ti inda imulmula ditoy dagiti farmers ditoy. Adda iti bawang ken kastamot iti kunkunata yung alasuna. So nakantabay lata dagiti tubo da ditoy nga dos siguro toy o uno. So kastoy iti technique dagam kakabsat o madamang agmulmulan when no agtubtubo dagiti mula da nga bawang ditoy. So apan dagayam iti garami nga naggapuan daytoy kung kunata yung garami metlang daytoy kung kunato nga naggapasan da isumot lang iti yap dagayam ditoy. Isudek da nga muna adi mulang bawang sadanto apan iti kastoy tapnuhan siguro nga maikan iti kun tayo nga nainit unay so nga nalamis lata iti uneg daytoy dagana so nga madamay iti tubo na daytoy kun tayo nga bawang daytoy kakabsat iti kang runahan nga produkto daytoy Ilocos Norte bawang so ag saludsod tayo pa yen tidud may sadyay nga agmulmula no kasano iti technique na so adu pa dagiti handa pa mamulaan may sapay nga kama siguro daytoy. Tunggal taltalon dito kakabsat king gayem nga apay kung kunata yung adda itiruruot na ngamin pakiinabangan gamin dagiti taraken dagiti kakabsat kaya nasampay nga basta-basta iti agala itiruot ditoy DJ laeng ken na daga iti mabalin nga mangruot ditoy kakabsat king gayem so nga awan iti agpatpatay itiruot wenno agpatpatay iti medisina ditoy tapakiinabangan dagiti baka kinwang da kastoy iti style da ditoy Ilocos Norte. Dito Ilocos Norte kakabsat ket hanunay nga dadakkel dagiti kumkuman da ditoy ngem natataba kakabsat. Ken iti may nga kelleng lang dito kakabsat ket adu iti pagaminto na tangamin nangina iti produkto nga bawang ken iti lasona ditoy natnateng iti produkto da ditoy. Manmanulaing tagmula kadagiti mamais kakabsat ken gayam. Datoy unas iti brother datoy unas ditoy anya ti pakaramida na datoy. Base tagapulot. Ay base tagapulot. Suka. Suka ken datoy bulong nang mabalinga kanin siguro to dagiti dingunan. Ganun bata no. Ay kasjay. Mulawan agmula dan. Bondeta base sa da iopor ti Danau. Ay iopor ti Danau. Bunda sa dan tuman imulan. Ay kasjay ti style na niya. Tatagar brother at tagad ti ka San Nicolas. Ay tata dagiti mulmulam nga daytoy brother. Pinarteng tapno tagad diretso. Tapno may diretso naman lang. Ay kasjay. Ay kasto tigar na niya. Para di ka walo la batik neta. Ay kawalo. Kasto tataratay nga laso na brother nitab o daytay wala pa. Ay kasla ipulpul mo lang ang kasjay. Dati pagtudo mo lang ito brother iman. Ayun niya kastigayang sika apa nagpintasin brother. Tudok mo lang. Ay, ngayon ipilit mo nga ikuha matukol. Ay matukol. Kung may met mo tay kasto ite mga magkabasay sa ay, nyam dati pagmulmula mo ti brother, pinadano mo to yung binisibisa, mapinga naka binisibisa kadi. Tirabi pagbibisibis mo ano ka?
Yun, nagbalik makalawas dito yun, nagbagamot ni. Amom kami kita gadto Ilocos brother kay kwa fear nga kadaga na to kan original. O maray nga damili dito. Ay damili nga pagaramidan iti kung kunata nga karamba o dagiti kung Luso, gamit dalikan. ay dalikan. Ay, sumo lang takas iti quality na yan brother niya. Napintas dito, nakilnat nga eh. Wo sa dagay sumo lang tagto sa Nicolas kay kwa diti pagaramidan gamit iti plantasyon nga kung kunata nga dagiti nagpipintas nga karamba. Ati quality. Banga ko namin. Banga bay. Ay banga. kaya. Tataro ti brother na. Dati kwa di ka gudwa natin niya. Laso na niya. Ato yung matbawang. Bawang dati kaya gusto butan na yun. Naywunay nga. Hindi na bawang Pintas mo na brother. Oh. Sika malas nagmulot ti brother. Oo, sika. Ngem ti dati nga kakalang brother mano iti kasla pagamindo midto no ag harvest kadto guma. May pamindok mula. Lo maapit ko dito mabalin nga mula to yung tibalato nga. Ngem atoy maapit mo tatama no ti ammom nga dati nga pagamindo matoy. Atoy imulam tatanga kwa. Eh, mapang. Wine. Jitan jam. Mano nga ribo. Sige lang, dahil pamilya lang lang kada para rikad di pumaya sa lako. Ngem no nam na mano kuma. Sa pagrigan no mano tigas la. 5,000 lang ta. Ay datoy may sakil lang nga bating kasta. Dito lang ni bawang. Oh, praise the Lord. Napintas ka brother datoy nga produkto yo. Sa balik ko pa dito na tagid ka dito na. Why? Tingas mo to. Wine. Sa mula to ang may sa baban. Sa bali mo tata pagdatangan pagtanga tanam mo lang ti Sa balik laso na. Ay, kumot lang. Ay kasjay, kaslang aga-abay kayo lang ya. Oh. Na pinagpintasan di jari Kada yan. sa balik akong bagay. Ay kasjay. Sa balik Ay dito. ay na ganda ya. Oh, yati tambak na, tambak ko na. Ay. Kaya mong sawan kaya mong sawan brother datoy nga location ado tiking ko kadto yan. Basta nga ako. Basta nga tambak na sa balik ng bagay. Ang daanan mo ko na dito. Ay kasjay. Masurbe dito yan. Ano surbe dito nakita man lang brother ya nagpintas man Dito ti. ni, fencing mo dito ni. Dito sa balik ng bagay. Oh, nagpintas ka kabsat eh. Ayan yun dito siya ka. So, thank you very much kakabsat kinigayam. Dakit itata dito Ilocos Norte sa Nicolas ket in-interview ti gayam tayo. Niya tinaga mo tayo brother? Ronnie Longboy. Lumboy. So, namalipatan nyo dati kung kuna tayo nga lumboy nga naimas nga kankaran. So, dito nakakabsat kinigayam. So, thank you very much kada kayo amin kakabsat mga viewers iti Luzon, Visayas in Mindanao. Ti apo ti kan kanayon kadi nga mang bendisyon ken tumulong kada kayo amin kakabsat. God bless us all.